pada masalah yang sangat luar biasa pentingnya, yaitu adalah, kata beliau, ketika seseorang hidup di dunia ini dan mulai mau mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka terkadang diberikan cobaan di dalam urusan rezekinya. Mereka diberikan cobaan di dalam materi dirinya dan keluarganya. Mereka diberikan daripada cobaan susah di dalam mencari pekerjaan, sulit di dalam mencari uang, sulit untuk mencari makan, dan lain sebagainya. Maka kata Habibullah Haddad, ketika kita mendapatkan cobaan seperti itu, hendaknya kita bukannya bersedih, tetapi malah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dunia adalah musuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dunia diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahkan kepada orang kafir. Sedangkan para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada dunia tersebut. Maka kata beliau, bersyukur kita. Di mana segi bersyukurnya? Yaitu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesamaan dengan orang-orang yang dicintainya, kesamaan dengan para aulianya. Para aulianya diberikan cobaan di dalam materi mereka, di dalam kehidupan mereka, kita juga diberikan daripada cobaan yang sama di dalam materi dan kehidupan kita. Wa hakadha. Dulu ada yang bernama Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami. Beliau ini adalah orang yang luar biasa di dalam ibadatnya, di dalam keilmuannya. Yang hadir di dalam majelis beliau itu ribuan. Dan rata-rata mereka adalah orang-orang yang luar biasa ta'alluqnya dan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau dan murid-murid beliau. Setelah lama berjalan majelis tersebut, ada salah seorang daripada mantan penggali kubur. Nah, ini bubuhan penggalian kubur nih, buhan Bang Jali nih. Jadi ini Bang Jali ya, apa? Orang ini mantan penggali kubur. Gawiannya apa? Menggali kubur. Amunnya menggali kubur aja lurus aja masih. Bagus banar itu. Bahkan min furudul kifayah, di antara daripada fardu kifayah. Amunnya kadada nang hakun menggali kubur di kampung, berdosa sekampungan. Ini fardu kifayah nih. Pahalanya ganal banar orang menggali kubur itu. Tapi permasalahannya orang ini mantan penggali kubur, lawan sakalinya inya pembongkar kubur pulang. Gawiannya siang menabukakan kubur, memasukakan orang ke dalam liang lahat, malamnya orang sudah bulikan, pina sunyi, dibongkarnya kubur. Gasan apa? Maambil kafan-kafan orang nang sudah meninggal tadi. Imbah itu pang napa? Kapan tadi diambilnya, dibasuhnya, dicucinya, nah. Imbah itu dijualnya pulang di pasar. Kenapa? Karena gawian sakit banar jarnya. Sakit banar gawian. Mancara gawian kada dapat, jadi tukang gali kubur kada sesuai upahnya. Berapa wahini jadi tukang gali kubur upahnya? 600 orang berapa tuh? Orang banyak. Orang banyak. Seikung seorang kah 600? Ada. Seberataan. Seberataan. Amunnya orang bersepuluh, 60.000 seorang aja lah. Biasanya orang berapa? Biasanya orang betujuh. Orang betujuh. Lumayan aja, Bang, ya lah. Lumayan aja. Ini saking sakitnya. Kenapa? Hasil dari galian kubur tuh kada cukup masih. Akhirnya napa? Iya nang membongkari kubur pulang, kapan-kapannya dicurinya, dijualnya. Ini aja nih gawian nih. Nah, gawian menggali kubur, mencuri kapan, dijualnya. Tapi pada suatu hari, inya ini hadir di dalam majelis Abu Yazid Al-Bustami. Dan inya sudah bertobat dari mencuri kapan tadi. Gawian menggali kubur tetap aja, tapi mencuri kapan kada lagi. Dan bahkan inya hadir daripada majelis-majelis kebaikan. Jadi bubuhan nang kakawanan nih di majelis melihat sidin ini sekalinya Kadanya nang kada katahuan urang pang katuju mencari kapan, mencuri kapan. Sakalinya sakampungan tahu inya ni bakas pencuri kapan. Jadi urang bingung, ai artinya maling kapan rajin hadir jua di majelis. Jadi jar bubuhan nang kakawanan nih, tahu ai kami ikam ini bakas pencuri kapan bahari. Oh iya kah jar. Mahati kada nang tahunya artinya. Soalnya harat sidin ini mencuri kapan kada suah tatangkap. Kada suah tatangkap mencuri kapan. Imbah itu napa? Jadi jar bubuhan nang kakawanan, kami kada handak memasalahkan ikam mencuri kapan itu pang. Artinya ikam ini rajin mencuri kapan malam kalo nih. Dan berapa kubur sudah nang ikam bongkar? Nang kami handak takuni sebuting aja. Kenapa ikam mau hadir majelis sini? Kenapa ikam bertaubat nih hadir majelis? Satu. Nang kedua, yaitu adalah ketika menggali kubur tuh rancak kah melihat nang kada-kada artinya. Imbah malam nih. Apalagi nang pemburusit ya Allah, nang pungutan. Bisa takamih-kamih bukah pada kuburan. Artinya suah kah melihat nang macam-macam artinya pas kuburan nih. Kalau ya ada nang pina lewat kah di belakang? Ada nang manggelitiki kah pas lagi mana? Jadi jarnya, sesungguhnya ketahuilah, aku ini artinya menggali kubur dahulu nih, dan mencuri kapan itu kada kurang pada 1000 lubang. Banyak banar sudah nang dicuri sidin kapannya. Wahini alhamdulillah ampih pang sudah. Tahulah ikam artinya. Dari 1000 liang lahat nang aku gali, ada 900 liang lahat nang dibalikakan dari hadapan kiblat. Jadi kada nang kisah hantu, kada nang dikutaninya nih. Inya ini melihat dari 1000 lubang kubur tadi, ada 900 daripada kuburan atau lebih jar sidin. Amunnya 900 kada kurang. Mayat itu kada lagi menghadap kiblat. Nah itu jar sidin nang maulah aku takutan. Kenapa? Amunnya dibalikakan kita daripada kiblat itu berarti alamat sudah kada bakalan selamat orang itu. Su'ul khatimah berarti orangnya. Nah itu jar sidin nang maulah kukutan, dan itulah nang maulah aku ampih mencuri kapan tadi dan hadir majelis daripada Abu Yazid Al-Bustami ini. Imbah penyebabnya napa jar? Nah, itu nang aku kada tahu artinya. Nah aku kada tahu itu. Dan nang maulah kukutan itu, coba pang kita takunakan artinya lawan Abu Yazid Al-Bustami apa penyebabnya? Akhirnya ditakunakan lawan Abu Yazid Al-Bustami. Wahai Abu Yazid Al-Bustami, sesungguhnya artinya ulun ini dikisahkan sidin nih, kada kurang pada 1000 daripada pekuburan dan kada kurang pada 900 nang dibalikakan daripada kiblat. Napa penyebabnya? Ujar orang penggali kubur tadi. Jadi jar Abu Yazid Al-Bustami, sesungguhnya penyebabnya sangatlah banyak, jar sidin. Tetapi di antara daripada penyebab nang banyak tadi, nang paling bahaya sebuting, yaitu adalah ragunya seseorang terhadap rezeki nang dibagikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kebanyakan daripada nang 900 tadi, mereka itu adalah orang-orang yang ragu terhadap rezeki yang dibagikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya hati-hati kita masalah rezeki ini, jangan ragu. Setiap daripada kita itu sudah ditulisakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada rezekinya setelah ditiupakan daripada roh di dalam perut ibunya, sudah tertulis seberataan. Amunnya kita sudah tertulis dapatnya hari ini 50.000, biar nang kaya apa begawi tumbang tumbalik, tetap saja itu, malah bisa rugi ya kalo. Nang kaya semalam ulun kisahakan kisah supir tadi, kepatahan as pendek lah, kepatahan ini lah, macam-macam aja. Karena apa? Riziknya tertulis nang kaya itu sudah. Amunnya rizik kita dah sudah hari itu dapat 10 juta, biar di rumah aja bekunci di kamar, ada aja orang mengatok membawakan duitnya. Itu tuh. Jadi ulun dahulu lah, ini kisah nih ya kalo. Waktu masih di Kintap bahari, belum di Kandangan masih. Jadi ulun ini pas hanyar melahirakan nih, bini hanyar melahirakan anak, hanyar baanakan nih. Kebetulan anak ulun tuh kan lahir bulan Rajab. Jadi jar ulun nih bulan Ramadan ini nah, ulun kada menerima undangan, kada menerima napa-napa, pokoknya di rumah aja. Dan ulun menabung sudah duit kesan bulan Ramadan sekiranya keluar duit nih. Kesan nukar baras, kesan nukar iwak, nukar apa sudah menabung dah. Pokoknya kada ke mana-mana sudah nih, handak di rumah aja sudah nih. Jadi ya, Pak, imbah tuntung bulan Ramadan, imbah tuntung bulan Ramadan nih, duit nang ulun siapakan tadi kada bauna, malah bertambah. Jadi jurang dari mana duitnya datangan? Dan penghasilan ulun biasanya sebulan itu lebih banyak nang ulun di rumah pada nang berjalan rajin. Jadi jurang, subhanallah, Allah Ta'ala munnya handak membagiakan rizik nih, biar di mana kita baandak, pacangan sampai jua. Wah, kata. Makanya oleh karena itulah Ibrahim bin Adham itu sidin sugihnya luar biasa. Pada suatu hari sidin berjalan di dalam hutan. Sidin itu ketika di hutan melihat ada seekor burung nang sayapnya patah keduanya. Burung nang ini patah sayapnya keduanya, terabang kada kawa, bergerak kada kawa. Jadi diparaki lawan Abu Yazid Al-Bustami. Jar anu, siapa ngarannya, Ibrahim bin Adham. Jar sidin, nang kayapa burung ni makan artinya? Inya aja kada kawa bergerak ke mana-mana. Sekalinya sidin pun penasaran, beduduk sidin di parak burung tadi. Sidin lihati. Imbah sidin beduduk, sakalinya kada lawas datang burung nang lain nang lebih ganal, membawa makanan di, apa ngarannya nih, di cakarnya. Diparakinya burung nang tegeletak tadi, diambilnya lawan apa, moncongnya, apa ngarannya tuh, pelatuknya, disuapinya burung nang tegeletak tadi. Akhirnya inya makan burung nang tegeletak tadi. Maka jar Abu Yazid Al-Bustami, luar biasa rizik Allah Ta'ala nah. Burung ini patah tangannya, yaitu apa, ada di tangah hutan, siapa nang menolong, bekuriak kada kawa, nang paham kada kawa jua, ini manusia lumayan aja lah. Ada orang lewat, "Eh, eh, eh, tolongi setumat, ini burung." Dibawakan oleh burung lain. Akhirnya jar Ibrahim bin Adham, inilah penyebab saya keluar dari kerajaan saya. Inilah saya meninggalkan daripada harta saya, meninggalkan gawian seberataan. Karena jar sidin rezeki itu Allah Ta'ala dah membagi. Akhirnya sidin apa? Bakaluar aja lagi di hutan. Imbah nu sidin keluar. Sakalinya luar biasa sidin nih, bertahun-tahun nang kaya itu, bertahun-tahun nang kaya itu. Dan sidin kadada lagi di kota, kadada lagi. Paling imbah anu modelnya ada keperluan, bulik pulang sidin ke hutan. Kada lawas setelah beberapa tahun tetamu kawan sidin, ulama besar jua yang bernama Syaqiq Al-Balkhi. Jadi jar Syaqiq Al-Balkhi, lawas banar kada betamu Ibrahim bin Adham nih. Coba pang bejalan-jalan kalau ya tetamu. Sakalinya memang bujur, tetamu di tangah hutan lawan Ibrahim bin Adham. Jadi jar Syaqiq Al-Balkhi, nang kaya apa habar kawan nih? Sama-sama ulama besar ini tetamu. Artinya apa habar nih? Lawas banar kada tetamu ikam ini, rasa dandaman artinya. Nang kaya apa artinya habar? Artinya jar Abu Yazid, apa jar, siapa ngarannya? Ibrahim bin Adham. Aku di sini pang artinya di hutan nih pang ini. Artinya alhamdulillah rezeki cukup aja, makan cukup aja seberataan, beribadah lagi gawian. Akhirnya ujar Syaqiq Al-Balkhi, oh nang kaya itu kah? Kenapa tadi jadi nang kaya ini nih kisah? Artinya beberapa tahun nang lalu aku melihat burung nang patah tuh disuapi kawannya, artinya burung nang patah aja Allah Ta'ala bagi rezeknya, apalagi kita nang manusia ini. Akhirnya, imbah pang kada begawi lagi lah, jar Syaqiq Al-Balkhi nah. Kada begawi lagi lah ikam. Artinya kada begawi lagi dah. Rezeki sudah dibagiakan Allah Ta'ala. Jadi jar Syaqiq Al-Balkhi, bujur aja ikam tuh Ibrahim bin Adham eh. Bujur aja. Tapi jar sidin, aku mendengar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat terus sampai kepada kita bahwasanya apa? Al yadul ulya khairun min yadis sufla. Nang tangan di atas itu lebih baik pada tangan nang di bawah. Jadi jar Syaqiq Al-Balkhi, kada bagus jua munnya kada begawi sama sekali. Mahadang dibari urang aja. Imbah pang kayapa? Harus jua ikam begawi, kada nang bakaluat aja gawian. Akhirnya Ibrahim bin Adham ni langsung menarik ke tangan Sagit Al-Balkhi, ditarik sidin, dicium sidin tangan Sagit Al-Balkhi itu. Artinya jar Ibrahim bin Adham, "Anta syaikhi, ikam guru aku, kada kawan aku lagi. Karena dengan berkat ikam akhirnya aku sadar." Artinya apa nang aku gawi ini bujur aja, tapi kurang tepat lagi. Ada yang lebih tepat, yaitu adalah sambil begawi, sambil beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan jua kita nang di kamar aja gawian. Bakaluat aja artinya nah, kada perlu begawi lagi, datang sorangan rezeki duit artinya kada, karena kita ini disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk begawi. Di dalam hadis disebutkan, "Man asbaha kallan li nafaqati ahlih." Siapa nang pada waktu pagi, man amsa kallan liyunfiqa ahlahu. Man amsa kallan liyunfiqa ahlahu. Siapa saja yang pada sore hari keuyuhan luar biasa, habis paluh keringat keluar seberataan sudah, keuyuhan pada sore hari nih. Man amsa kallan, maka apa? Amsa maghfuran lahu. Orang tersebut pada sore hari itu sudah diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena begawi itu di antara daripada sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan kita diberi pahala daripada begawi tersebut. Nang jadi permasalahan di mana tadi? Dari awal kita bepander tadi. Nang jadi permasalahan bukan begawinya, begawinya kadada jadi masalah. Nang jadi permasalahannya itu kita syak lawan rizki nang dibagiakan oleh Allah Ta'ala, ragu lawan rizki nang dibagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begawi itu kada menafiakan dan kada berkontradiksi atau berlawanan lawan begawi. Jelas ya lah? Begawi lawan syak lawan rizki belain. Amunnya kita begawi mengharap daripada rizki daripada Allah Ta'ala yang dibagiakan, ini bujur ini. Nang salah itu apa? Begawi, inya memadahakan amunnya kada begawi, aku kada dapat napa-napa. Nah, itu nang salah. Jelas ya lah? Artinya kada dapat napa-napa, amunnya kada begawi. Jelas ya lah? Tapi napa nang bujur? Artinya rizki sudah dibagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan cara menyambut rizkinya yaitu adalah dengan begawi. Jelas ya lah inilah. Disebutkan di dalam kitab yang dikarang oleh Al-Imam Ahmad, Syekh Zaini Dahlan. Syekh Ahmad Zaini Dahlan di dalam kitab Taqribul Usul judulnya. Ujar sidin, "Wa minal mubasysyirat." Di antara daripada sesuatu yang sangat menggembirakan, bahwasanya Abi Hurairah beliau meriwayatkan hadis daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa hadisnya yang berbunyi seperti ini? "Inna minaz dzunubi la yukaffiruha bi kasrati salatin wala zakatin wala hajjin wala siyam." Sesungguhnya di antara daripada dosa itu tidak bisa dihapuskan dengan banyaknya salat, dengan banyaknya daripada puasa, haji, ataupun berzakat, ataupun bersedekah daripada amal-amal nang lainnya. Kada kawa. Akhirnya jar Abi Hurairah, dosa napa itu? Dan apa cara penghapusannya? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, beliau menjawab dalam hadisnya itu, yaitu adalah cara mentakfirnya cuma satu, yaitulah al-humum fi talabil ma'isyah. Mauknya kepala, sumpeknya seseorang, gundahnya seseorang di dalam mencari daripada gawian gasan memberi nafkah lawan anak bininya. Jadi amunnya kita tuh, hah? Mauk kepala, ya Allah, artinya nang kayapa ini gawian pina ngalih. Nang kayapa nah memikirakan daripada sekira anak ini sekira tenafkahi. Ketika kita uyuh, mauk kepala kita untuk mencari penyebab daripada datangnya rezeki tersebut, napa niatnya tadi? Untuk menafkahi daripada anak bininya. Maka apa? Orang tersebut mendapatkan daripada fadilah, diampuni daripada dosa, yang mana banyaknya sembahyang kada kawa maampuni daripada dosa tersebut. Wa hakadha. Pastinya lah sembahyang kada tinggalkan orang ini. Kan ibaratnya apa? Kasrati shalah, banyaknya sembahyang. Maksudnya, inya amunnya sembahyang lima waktu dan sembahyang sunnah 1000 rakaat, tapi kada begawi, mending inya sembahyang lima waktu, tapi begawi. Karena gara-gara inya sembahyang lima waktu, waktu senggang diisinya lawan sembahyang aja, puasa aja, akhirnya kada kawa begawi, anak kelaparan, ganal banar dosanya gitu. Malapari anak, malapari bini, jelas aja lah. Makanya sembahyang itu kada kawa meolah inya, apa ngarannya, menghapus daripada dosanya, karena ada dosa nang lain nang ganal banar nang harus inya lepaskan dengan cara mencariakan daripada rizik kepada mereka. Jelas aja kalo lah. Bahkan disebutkan di dalam hadis itu, artinya ar-ribat arba'una yauman, bahwasanya orang yang mujahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, amunnya handak paten dan sudah jadi kesehariannya, handak bagus terus tuh, maka inya harus menggawi sesuatu tersebut 40 hari. Di akhir hadis, di situ disebutkan bahwasanya, "Wa man rabata arba'una yauman, wa man rabata arba'ina yauman, lam yabi' wa lam yashtari wa lam yuhdits hadatsan, kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuh." Siapa aja nang menggawi nah ibadah 40 hari, artinya inya kada bajajual, kada batutukar, kada ngobrol, kada apa, maka orang tersebut akan dihapus daripada dosanya, keluar daripada dosanya, seakan-akan inya hanyar terlahir daripada perut ibunya. Para ulama mengomentari daripada hadis ini. Artinya di sini kadanya nang kada batutukar, kada bajajual pang, kadanya nang di rumah aja pang gawian. Maksudnya apa? Kada batutukar, kada bagawi kecuali untuk keperluan daripada keluarganya. Dalam artian apa? Urang nang bakhaluat itu kadanya nang bakurung di kamar aja pang. Intinya semua daripada gawiannya diolahnya taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada waktu kosong, daripada mengobrol, baik bersolawat, baik beristighfar. Adapun amunnya perlu ke pasar gasan batutukar, perlu begawi gasan begawi, ini semua nilainya ibadat karena gasan menjulungi daripada anak bini, maka itu tidak memutus daripada khaluat seseorang itu. Ada pang sebahagian orang, inya kada perlu lagi begawi, banyak tabungan. Nah, nene ayo ha. Cocok kam sudah handak bakhaluat, handak 40 tahun kah dalam kamar aja kada apa. Inya banyak bisi duit. Inya di rumah, toko jalan aja, tambang jalan aja, tambang emas, tambang batu bara jalan aja. Di pasar, nang bejualan baju, nang bejualan emas, nang bejualan apa, banyak aja anak buah sudah seberataan. Nene dasar disuruh di kamar aja lagi gawian nene. Jangan keluar-keluar lagi dah. Tapi amunnya inya kada bagawi 3 hari, kelaparan anak bini di rumah. Jangan sekali-kali handak bakhaluat nene. Bagawi, karena khaluatnya itu malah mengundang daripada dosa, bukannya mendapatkan pahala, karena wajib baginya menafkahi daripada anak bini. Wa hakadha. Tetapi itu tadi, jar Abdullah Haddad pulang, jar sidin, orang-orang nang sulit di dalam kehidupannya, orang-orang nang sulit di dalam materinya, hendaknya inya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Inya telah didekatkan dan diumpamakan atau diberikan kemiripan dengan para anbiya, dengan para orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Terkadang, jar buhan ulama, penyebab daripada sulitnya rezeki itu gara-gara kita jua. Hah? Gara-gara kita jua. Kenapa tadi? Sembahyang ketuju menunda-nunda. Urang lagi bekhutbah Jumat, inya di parkiran mencucuk pentol. Iya kada? Urang bekhutbah di masjid, inya napa? Nang kaya kadada waktu lain mencucuk pentol. Dudukan nah di parkiran cipus, cipus berokokan. Ini kaya apa habar? Ini khotib bekhutbah nih. Ini nang kaya apa habar, nang kaya apa habar, cucuk pulang ke pentol. Nyelikit pulang ke rokok. Nang kaya apa kada handak ngalih, jar Allah Ta'ala, nene, mun dibari nyaman hidup, pacangan makin jadi, nene. Diberikan kesempitan. Hah? Diberikan kesempitan akhirnya hidupnya. Kalau kita handak nyaman hidup, perbaiki hubungan kita lawan Allah Ta'ala. Kada usah lah lawan Allah Ta'ala lah. Amunnya tuh kita handak begawi di perusahaan orang, baiki kepalanya nyaman tak? Baiki pimpinannya. Orang amunnya handak masuk harus ijazah ini, harus prosedur ini, harus teken ini, ada pengalaman kerja ini, itu lain sebagainya. Kenapa? Inya kada patuh lawan pimpinannya. Ngalih itu pang. Imbah anu sudah lengkap, S2 sudah, ya itu kada diterima begawi. Kada patuh inya. Nang seikung nih apa? Anaknya masih anu, umur 17 hanyar anaknya nih. Sekolah kada lagi jarnya nih, anak-anak nih. Baik disuruh begawi artinya. Ijazah SMA aja. Imbah anu kada sekolah. Ya, kada sekolah. Tapi lawan kepala perusahaan patuh. Artinya, kayak apa habar? Artinya, kawan deh. Bagus saja artinya. Napa tadi? Artinya anak tuh kada sing gawian di rumah kayak apa? Eh, bawa isuk ke kantor. Isuk begawi langsung. Nyamannya. Kenapa? Hubungannya lawan kepala perusahaannya baik. Nang kayak itu jua kita hidup di dunia ini. Nang memberi rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya hubungan kita dengan Allah Ta'ala baik, rezeki itu nyaman, kada ngalih mencari. Tapi amunnya urusan daripada kita lawan Allah Ta'ala kada sesuai, sembahyang rancak tertinggalakan, kada, jangan disalahakan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesempitan di dalam kehidupan kita. Jelas saya lah. Bahwasanya artinya, di dalam hadis itu disebutkan, "Wa inna syakhsa la hurima minal rizqi bisababi dzambin irtakabahu." Sesungguhnya seseorang inya itu ditegah daripada rezekinya, dingalihakan dari rezekinya dengan sebab inya menggawi daripada dosa nang digawinya pada setiap hari itu. Hah? Dosa itu adalah penyebab yang memampatakan daripada rezeki. Amunnya kita telah sembahyang lima waktu terjaga, sembahyang Jumat bagi buhan lakian terjaga, insya Allah rezeki itu kada ngalih kada, nyaman aja Allah Ta'ala memberi daripada rezeki tersebut. Wah, kata. Dan katanya, di antara daripada amalan nang bagus kesan rezeki itu, yaitulah membaca doa apa yang di dalam Al-Quran, di surah Al-Qasas, yang mana ini doanya daripada Nabi Allah Musa alaihissalam. Apa kata beliau? "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Artinya, maka Bib, artinya pian padahi semalam ini kesan hancap bisi bini. Sama aja jua. Bini itu rezeki. Rumah itu rezeki, gawian nyaman itu rezeki, duit itu rezeki, urusan lancar rezeki, ilmu yang bermanfaat rezeki. Kalau kita mau lancar, bagus itu semua, amalakan daripada "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Karena artinya Nabi Allah Musa alaihissalam itu, sidin itu ketika handak masuk di perkotaan itu, sidin gawian kada bisi, rumah kada bisi, bini kada bisi. Imbah sidin berdoa kepada Allah Ta'ala dengan doa tersebut, imbah masuk kota tersebut langsung dikawinakan lawan anak raja. Kada tanggung-tanggung lagi sudah, ya Allah. Kepalanya di kampung sana langsung dikawinakan anaknya, tinggal di istana dan lain sebagainya, dengan berkat mengamalkan daripada "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Makanya amunnya orang ada betakun, artinya nang kayapa sekira cepat dapat jodoh, baca "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Amunnya orang handak beolah rumah sekira handak hancap tuntung, baca apa? "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Handak gawian bagus, baca apa? Baca "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Nah, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan daripada apa yang kita dengarkan, apa yang kita dengarkan bermanfaat bagi kita, bagi keluarga kita, bagi anak kita, anak-anak kita dijadikan anak-anak yang soleh solehat. Allah Subhanahu wa Ta'ala melancarkan daripada rezeki kita, urusan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kelapangan di dalam hati kita, tidaklah lagi kita syak dan ragu daripada rezeki yang dibagikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin harinya kita semakin rajin untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم لا